fod yn digwydd. Ond awgrym fi oedd yn yr ystyr, mae da ni gyfnod nawr lle mae angen sefydlogi yr holl gorff sydd wedi datblygu ac esblygu dros y pethau. Gosod ar Diwrnodau bod popeth yn It is. Cool. Yeah. Yeah. Hold on.
Bore da I chi. Cyn bod ni'n dechrau ar gynhadledd proper fel petai, na I jyst rhannu gyda chi rhai materion ti cyn bod cyfeillion yn ymuno gyda ni ar-lein. Yn gyntaf gyd, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno gyda ni yn foreol fel hyn. Gobeithio bod pawb wedi cael noswaith weddol gyfforddus. Yn wedi creiniodd ar y traff yn hwyr neithwr. Diolch yn fawr iawn i chi hefyd am droi lan mewn da bryd. Diolch i ti Emma am gadw trefn ar Elis. Felly, cyn bod, fel o'n i'n gweud, bod ni yn croesawu pawb, jyst ambell i gyhoeddiad ran diogelwch ac yn y blaen. Mae'n siŵr bod pawb wedi cofrestru wrth bod chi'n cyrraedd, sy'n edrych chi wedi wneud, fydde wedi bod yn anodd iawn i gyda cael eich dal yn y drws. Ond os newch chi gadarnhau bod chi wedi ymuno gyda ni, a bod chi wedi cael eich bythodyn, bydd hwnna'n grêt, diolch yn fawr iawn. Nodwch yr allanfeydd tân, rhag ofn bod na alwad arno ni i adael y stafell, maen nhw ar y chwith ac ar y dde yn fan hyn. Dyn ni ddim yn disgwyl arwm tân gyda llaw, felly os fydd angen i ni adael, mae am reswm go iawn. Os fyddwch chi eisiau tai bach, os ewch chi nôl mas i'r cyntedd, troi'r dde a dilyn yr arwyddion. Os fyddwch chi eisiau seibiant yn ystod y dydd, neu bod chi eisiau man tawel, mae yna gofodau eistedd lan ar y llawr uwch yn pennau ni, naill ochr i'r ddau stafell allan. Mae yna hefyd stafell aml ffydd os fyddwch chi eisiau jengid i fyny. Ac os fyddwch chi eisiau cysylltu gyda'r cyswllt di-wyfr, ymunwch gyda croeso pawb y GC, a wedyn cytuno'r tylerau fe gewch chi mynediad i'r Wi-Fi trwy hynny. Na I sôn yn byty'r trefn y dydd yn y man, ond mi fydd yna ddigon o goffi I chi. Fyddwch chi'n falch I glywed, felly mi fydd yna sawl egwyl yn ystod y dydd, a mi fydd yna goffi a falle os fyddwch chi'n bihafio a bisgedi yn y cyntedd. Y posteri ymchwil, fi'n gobeithio bod pawb sydd yn cyflwyno poster wedi cael mynd lan a'ch poster i'r archif ddarlledu'n barod. Mae'r byrdd arddangos wedi cael ei gosod lan, a ni'n edrych mlaen I weld rheini amser cino. Gyda'r cyflwyniadau wedyn, mi fydd yna 20 munud o slot ar gyfer pawb I roi cyflwyniad. Mi fydd yna 10 munud, a wy'n edrych ar y cadwyddion yn hyn, yn wedig hyw, I gadw pawb I amser. A wedyn fydd yna 10 munud ar gyfer cwestiynau. Felly, os newch chi hefyd aros, os oes gyda chi gwestiwn, fi'n creu Cara fydd yn gyfrifol am y meic, I Cara ddod ato chi, fel bod nid pawb sydd yn ystafell fan hyn, achos fi'n gwybod y sain yn cario'n eitha da, ond bod y sain yn gallu cael ei godi ar gyfer pawb sydd ar-lein yn gallu ymuno I glywed cwestiwn sydd yn dod o'r llawr. Felly aroswch nes bod y meic yn cyrraedd chi os gwelwch yn dda. Hefyd, os fyddwch chi yn dymuno gadael unrhyw adeg yn ystod y gynhadledd, bod chi eisiau mynd mas am eiliad neu beth bynnag, os allwch chi aros nes bod y cyflwyniad wedi gorffen, yn lle bod chi'n tarfu ar y siaradwyr os gwelwch yn dda, mwyn bod hynny ddim yn effeithio ar eu llif nhw. A wedyn mi fyddwn ni yn trydar, wel nid trydar, fi'n credu yw'r gair dyddi yma, ni'n treol osgoi trydar ac X ac yn y blaen. Ond mi fydd Instagram yn cael ei ddefnyddio gan y coleg yn ystod y dydd. Os byddwch chi eisiau tagio unrhyw gyfraniadau neu unrhyw postiadau chi eisiau gwneud yn ystod y dydd, os newch chi ddefnyddio @CCC ôl radd, bydd hwnna'n helpu'r llif. A wedyn, fel o'n i'n gweud, mi fydd na bobl yn ymuno gyda ni ar-lein yn y man, felly mi fyddwn ni yn ffrydio'n fyw yn ystod y dydd, felly bihafiwch wrth bod chi yn cael eich dal ar gamera. Falle fydd na luniau'n cael eu tynnu yn ystod y dydd hefyd, os nad ych chi'n dymuno bod mewn unrhyw luniau, jyst rhowch wybod I ni allwn ni pido eich cynnwys chi yn rheini wedyn. Ond mi fydd y cyfan o'r cyflwyniadau heddi yn cael ei recordo ac yn cael ei gosod ar y porth yn ystod y dydd, ar ôl y dydd heddi. Felly fydd neb yn gorfod colli unrhyw beth. Felly gobeithio wneud pawb fwynhau, ond yn sicr newch y mwyaf o'r cyfle a cyfrannwch. Felly dyna ni o ran y materion cadw tŷ. Felly newn ni ddechrau yn swyddogol felly. A chroeso I bawb sydd wedi ymuno gyda ni leni yn y Cynhadledd Ymchwil, p'un o bod chi fan hyn yn y Llyfrgell Genedlaethol, neu yn ymuno gyda ni ar-lein.
a diolch fawr iawn i chi gyd am gofrestru. Mae'n braf iawn gweld cynifer o bobl wedi ymuno gyda ni eto eleni. Dyma'r ail ddiwrnod y gweud y gwir o'r Cynhadledd Ymchwil flynyddol. Fe gaethon ni 3 phapur pnawn ddo, a mi wnaethon ni ddechrau gyda sesiwn rhagorol, felly diolch fawr iawn i'r 3 nath cyflwyno i papurau i ni pnawn ddo. Y Cynhadledd Ymchwil, wrth gwrs, yw penllanw rhaglen sgil ymchwil y coleg bob blwyddyn. Mae yn rhaglen sydd yn agored i bawb, a mae'n braf iawn gweld nifer o ymchwilwyr yn ymuno gyda ni sydd yn aelodau o'r cynllun PhD mae'r coleg yn noddi, nifer o fyfyrwyr eraill hefyd sydd ddim yn cael ei noddi gan y coleg ond wedi bod yn ymuno gyda ni yn ystod y flwyddyn. A wy'n ddiolchgar iawn i nifer o staff am ymuno gyda ni hefyd. Mae'n dda iawn gweld y staff yn rhoi cefnogaeth i'r to nesaf o ymchwilwyr. Mae hwn yn lwyfan, a gweud y gwir, i chi cael profiad o roi papurau mewn cynhadledd, mynd trwy'r profiad o dderbyn cwestiynau, cyflwyno'r lafar ac yn y blaen, ond mae'n le cefnogol, cyfeillgar, a dyna beth ni'n awyddus i feithrin fel coleg hefyd, yw'r ymdeimlad yna o gymuned ymhlith yr ymchwilwyr cyfrwng Cymraeg. Wy'n edrych mlaen yn fawr iawn i glywed papurau pawb, a pob dymuniadau i chi gyd pan fyddwch chi'n cyflwyno neu llai papur neu boster yn ystod y dydd. Mae yna un papur digwydd bod fydd Meisi yn rhoi i ni nes mlaen, a wi ddim wedi gorfod wneud hyn o blaen, ond mae yna bach o rybydd o ran cynnwys yn y papur fydd Meisi yn rhoi i ni, o achos bod e'n ymdrin gyda materion sensitif iawn fel marwolaeth a gofal iechyd dwys. Felly, os fydd rhywun teimlo bod chi ddim yn eisiau bod yn rhan o hwnna, mae croeso i chi i golli'r papur hwnnw a wedyn ail ymuno gyda ni. Ond dyn ni yn edrych mlaen i glywed y papur na Meisi. Mae'r posteri yn mynd i cael ei harddangos yn ystod yr awr gyno i rheini sydd gyda ni yn y Llyfrgell Genedlaethol yn yr archif ddarlledu sydd ar y llawr nesaf, a dyna lle fydd bwyd yn cael ei ddarparu hefyd. Mae gyda ni awr a hanner ar gyfer cino, felly digon amser i chi weld yr holl posteri, i siarad gyda'r cyflwynwyr i gyd ac i wneud tipyn bach o rwydweithio. Fi'n gwybod bod Mike wedi bod yn edrych mlaen i rwydweithio. Fi'n ni'n trafod hyn ddo. A wedyn, i rheini ohonoch chi sydd yn ymuno gyda ni ar-lein, mae'r posteri i gyd gyda ni ar y porth hefyd. Felly gobeithio yn ystod y toriad, os nad ych chi wedi gweld y posteri ar y porth yn barod, cewch chi gyfle i edrych yn nhw bryd hynny. Os fyddwch chi hefyd sydd yn ymuno gyda ni ar-lein yn dymuno cyfrannu yn ystod y dydd, mae pob croeso chi wneud hynny. Os fyddwch chi eisiau gwneud sylw neu ofyn cwestiwn, nodwch yn yr blwch sgyrsio a fydd Beth yn monitor sylwadau ac yn gallu adrodd nôl i'r rhai sydd yn cadeirio bod yna falle sylw neu gwestiwn wedi dod o bell. A ffyrwch y poeni os fyddwch chi'n colli unrhyw beth yn ystod y dydd o ran y cyflwyniadau, mi fydd y cyfan yn cael ei recordo ac yn cael ei osod ar dudalen y gynhadledd ar y porth yn nes mlaen. Felly, dyna ni o ran y materion cadw tŷ. Mi wna i drosglwyddo'r awennau nawr i gadeirydd y sesiwn cyflwyniadau cynta sydd gyda ni. Felly, croeso i Dr Hugh Williams, a diolch yn fawr iawn i Hugh o Brifysgol Caerdydd, sydd yn darllenydd, Hugh? Ie, mi'n credu. Medda fe. So beth fi edrych. Yn ysgol y Dynieithau Byd Eang. Eto, falle bydd eisiau gwirio hwnna, achos mae'n ysgol newydd sbon. Ond mae Hugh yn un o hen bennau y coleg. Ni'n mynd nôl blynyddoedd maith y gwir Hugh o fyna. Ewn ni ddim mewn i'r hanes nawr. Ond mae Hugh yn un o'r unigolion hynny ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn yn y coleg, sydd wedi dod trwy'n rhengodd ni gwir trwy'r cynllun staffio, a mae yna berthynas hir iawn rhyngon ni, a wy'n ddiolchgar iawn i Hugh yn bersonol am yr holl gefnogaeth mae wedi rhoi i ni ac i fi'n bersonol dros y blynyddoedd. Felly, falch iawn Hugh bod ti'n yngofal y sesiwn cynta. Diolch yn fawr iawn ti. Ie, bore da pawb, a braf iawn cael y cyfle i fod yma
Oedd Dylan yn sôn am y berthynas hir, a o leia 6 o'r blynyddoedd yna, mi oeddwn ni yn y rôl o Deion y Gymraeg Mhrifysgol Caerdydd, felly mi oedd hynny yn gyfnod dwysol diddorol, felly mae braf iawn gallu camu nôl o swydd o'r fath a gallu ymwneud a mwynhau digwyddiad fel yr un sydd gennym ni heddi a ddoe, a ni wedi cael blas fawr o'r pethau neithiwr yn y sesiwn gyntaf yna. Jyst cwpl o bethau bach i ddweud cyn ein bod ni'n cychwyn ar bethau a gwahodd y siaradwr cyntaf i'r llwyfan. O ran chi, y cyflwynwyr, jyst i weid, na i roi rybydd 5 munud i chi, felly os ydych chi'n gweld fi'n chwifio llaw fel a, mae hwnna'n golygu bod gennych chi 5 munud i fynd yn dyfen, neu ni'n gorau glas i gadw at yr amser, a byddai ddim yn rhy llym, ond bydd pawb mae'n siŵr eisiau paned erbyn chwarter wedi 11. A jyst i annog chi yn y gynulleidfa hefyd i fod yn barod gyda'ch cwestiynau, yn amlwg un o'r sgiliau neu un o'r agweddau o fod yn rhan o gynhadledd yn dyfe yw gwrando a cymryd diddordeb a rhoi cwestiynau i'r cyflwynwyr sydd wastad wrth gwrs yn beth braf i gael pan ych chi'n cyflwyno. A rhybydd yw os nad ydych chi'n gofyn cwestiynau bydd rhaid i fi wneud, a byddwch chi ddim eisiau gwrando arna i'n siarad trwy'r dydd, nid dyma pam ych chi yma. Felly da chi byddwch yn ddigon hyderus i oholi cwestiynau os oes gennych chi rai yn dyfe. Felly yn hynny o beth, fi'n credu bod ni'n barod i ddechrau gyda'r cyflwyniad cyntaf, a mae'n bleser mawr gen i allu wahodd i'r llwyfan gyda Hughes sydd ar hyn o bryd yn astudio fel ymchwilydd Mhrifysgol Bangor yn yr ysgol fusnes. Mae e'n gweud fan hyn bod ei ymchwil yn astudio bondiau is-sofrain a'i manteision posibl i Gymru, a mae hynny yn swnio fel cysyniad diddorol iawn. A dyn ni'n mynd i glywed gyda heddi yn siarad am yr elfennau o ddatganoli cyllidol. Ac edrych ymlaen yn fawr iawn. Mae'n edrych fan hyn fel fod gyda ti toreth o brofiad o ran astudio ym maes busnes yn Lerpwl a Bangor, a hefyd bod ti wedi bod yn rhan o'r byd yma yn dyrfa proffesiynol diweddar. Felly edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed ti siarad gyda. Croeso. Diolch yn fawr. Wel, bore da pawb, enw fi yw Gyta Hughes o Prifysgol Bangor, astudio yn y maes cyllid. A heddiw rydw i am trafod amdano fy papur gyntaf o fy thesis, sef a yw datgaloni cyllidol yn cysylltiedig â thwf economaidd yn y Deyrnas Unedig. Wan bach o cefndir cyn fi ddechrau'r gwaith. Mae'r PhD fi wedi cael ei ariannu gan yr Ysgol Fusnes Albert a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Diolch yn fawr. Bydd pwnc cyffredinol treithod hwn yn ymchwilio ar bondiau sofran, ac yn penodol sut mae hwn yn gallu cael ei defnyddio i Cymru. So mae hyn yn rhywbeth reit newydd ar gyfer Cymru. Yn 2015, derbynodd Cymru yr hawl mwyn rhoi bondiau ar y farchnad mwyn codi arian. Ac ar hyn o bryd, di Cymru erioed i defnyddio'r pŵer yma. Ond felly yn y papur gyntaf yma heddiw, rydym wedi cymryd cam yn ôl hynna a sbio ar datganoli cyllidol yn mwy fras. So, yn syml iawn, beth yw datganoli cyllidol yw, ella chi wedi clywed y term Saesneg ar y newyddion, sef fiscal devolution neu fiscal decentralisation. Yn syml iawn, be mae hyn yn golygu yw, hyn yw'r trosglwyddiad o pŵer o un lefel llywodraeth i lefel is. So, mae'n gallu bod yn pŵer o y Deyrnas Unedig lawr i Llywodraeth Cymru, neu lawr i lefel is i Cyngor Gwener, Ceredigion ac yn y blaen. Ac yn penodol, mae'n ar gyfer unau creu trethi, managio faint yr gwariant, neu gwrth menthyg arian fel ni sôn hefo'r bondiau. Ar hyn o bryd, neu adeg eisiau dechrau ysgrifennu papur yma, oedd Cymru efo uwchafswm o 150 miliwn o flwyddyn yn gael menthyg ar gyfer hyn, ac uwchafswm gyfan gwbl o 1 biliwn. Mae hyn bellach wedi cynyddio 10% dechrau blwyddyn yma, ac mae yna 3 opsiwn geith nhw trwy menthyg arian yma. Unau'n syth drwy'r Deyrnas Unedig, trwy banciau masnachol, neu drwy'r bondiau yma. Ac mae hyn yn rhywbeth reit topical ar ynwyd. Mae Alban yn bwriadu rhoi ei bond gyntaf. Nath nhw hefyd derbyn yr hawliau yma yn 2015. A hyn bydd y bondiau gyntaf Alban ers, rhyw 400 mlynedd. Ond beth sy'n bwysig iawn ar gyfer hyn yw, mae Alban wedi derbyn y gradd AA. Pam hyn yn bwysig yw, mae hyn union fel credu raddio ar gyfer busnes, neu eich banc.
ond pan mae'n dod i cwmnioedd a gledydd, mae'n cael ei graddio ar y sail AAA, AA+, AA ac yn y blaen. Felly, AA yw'r trydydd gradd gorau ferch chi gael, ac naturiol, yr gorau yw gradd, y rhataf ferch chi menthyg arian am. Ond pan mae hyn yn bwysig i Gymru yw, mae hyn yn rhoi syniad i ni fatha Gymru, be gallen nhw disgwyl os da ni yn mynd am gael i credyd raddio. A mae'n rhoi rhyw syniad be, wrth darllen yr erthygl, be gallen ni disgwyl am ac os mae hyn yn potensial i Gymru i i'w defnyddio. Wan, pam datgyloni y pwerau cyllidol yma? Wel, mae'n nifer o rhesymau pam, ond dwi'n mynd i canolbwyntio heddiw ar y rhesymau economaidd. Ac yn yr llynyddiaeth, yr dau papur yma sy'n dod fyny'n aml iawn pan da ni trafod am y cefndir. Yn gyntaf, papur Tibo, dwi'n saff dwi'n deud hynna rong, ond mae o'n dadlu bod nid yw pobl yn serf sydd wedi cael eu clymu'r tir. Os dyn nhw'n hapus sy'n mae pethau gael eu rhedeg yn ei wlad, neu yn ei ardal, fy nhw'n symud. So, rhaid chi gweld hynna aml iawn pobl sy'n mudo un glad arall am well swyddi, neu pobl sy'n symud o un catchment area i catchment area i mynd i ysgolion well ar gyfer eu plant. Ac yn ôl hyn, dylse hyn wneud llywodraeth yma yn mwy cystadleuol o'i gilydd. Yna i trio denu pobl i'r ardal neu gadw nhw yna. Yr theorem arall yw gan Oates yn 1972, ac mae hwn yn, y syniad hwn yw a beth yn galw'n economic information proximity. Oherwydd bod mae aelodau Senedd ac yn y blaen yn teddu byw yn yr ardaloedd maen nhw'n cynrychioli, dylsyn nhw hefo bod efo well gwybodaeth a be mae pobl angen yn ei dydd i dydd. Enghraifft, bysa aelod Senedd yn Ynys Môn gweld problemau hefo'r bontydd ar y funud. Tra allan sy'n rhywun yn Caerdydd, ella ddim darllen newyddion, ond am bod nhw ddim yn byw o dydd i dydd, ddim sylwi faint o problem i fe. Dyna un esiampl. So be mae'r llenyddiaeth flaenorol yn dweud? Wel, fel chi'n gweld o rhestr yma, mae'r canlyniadau wedi bod yn hollol cymysg. Mae yna rhai papurau danos mae yna perthynas cryf iawn rhwng datganoli cyllidol a twf economaidd, rhai danos dim perthynas o gwbl, rhai danos perthynas negyddol. Ac mae hyn yn gyd ar modelau reit debyg i be dwi am defnyddio, sef modelau linear regression. Yn penodol, dwi'n defnyddio data panel ar gyfer model fi, ond fel ddech chi'n gweld, mae'r gwybodaeth, mae'r canlyniadau yn bob man. Dim ots pa gledydd mae'n edrych ar, ys bod yn gledydd sy'n datblygu ac yn y blaen. Wan, yn ban fi, un o'r prif rhesymau amdan yr cymysg yma yw y prif mesur sy'n cael ei defnyddio, ac y prif mesur ar gyfer mesur gwariant cyllidol, yw gwariant cyllidol. Wan, nid yw hyn y problem ar ben ei hun, mae'n yn mesur da, oherwydd, wrth gwrs, y mwy arian gyda'r llywodraeth lleol gwario, daws bell mwy o control dros o. Ond y problem yw, nid yw bob gwlad yn cael ei rheoli ar un ffordd. So'r prif dataset mae'n defnyddio yn dod gan yr International Monetary Fund database GFS. Wel, mae'r data hwn yn dda, mae'n da iawn, mae'n cael ei adrodd gan pobl fel Bank of England a pethau debyg yn gwledydd eraill. Ond nid yw bob gwlad yr un fath. Enghraifft, yn Prydain, mae siroedd ni yn teddu bod yn fwy hefo nifer iawn o poblogaeth yno. Ond os ydych chi'n cymryd municipality yn Ffrainc, enghraifft, maen nhw'n teddu bod efo poblogaeth bach. Felly pan ydych chi'n cymaru nhw, dwi'n bob tro'n cymariad deg. Hefyd, mae Prydain yn esiampl da iawn o hyn, gan ni achos yr enw asymmetrical fiscal decentralisation, ac yn syml iawn beth yw hwnna'n golygu yw, nid yw'r pwerau yma wedi cael ei dosbarthu yn gyfartal dros y gwlad, gan Alban mwy o pwerau na Cymru, Cymru mwy o pwerau na Lloegr. A felly hynna yw'r prif rheswm yma. Un rheswm arall dwi'n credu yw, dydy hyn ddim yn, oherwydd gan llywodraeth pŵer ddim yn golygu bod nhw am ei defnyddio fo. Enghraifft Cymru hefo bondiau. So, di Cymru erioed wedi rhoi bondiau, ac wrth gwrs, ti'n methu mesur rhywbeth sef wedi cael ei defnyddio, neu gennych chi gledydd sef o hawl i rhoi trethi twyrais, ond am bod wedi defnyddio fo, so ddim dod fyny ar ffurf data. Felly di hyn ddim cael ei cynrychioli yn. So felly, wrth gwrs, gen dal yr hawliau yma, ond ddim yn defnyddio fo. Dwi'n bach tu ôl ar hwn, so dwi'n siarad rhwng gweddol cyflym. Yr unig beth yn eisiau sôn o fama yw, mae hwn hefyd wedi bod yn cyfnod galad iawn i llywodraethau lleol oherwydd y mesuriadau austerity. Fel ydych chi'n gweld, 60%, 40% yn is, neu be oedd yr adran yma yn 10-15 mlynedd yn ôl. So dyma yw model rydw i'n defnyddio ar gyfer fy prosiect. Mae'r model yma'n seledig ar hyn gan Levine Rennell, Waller a Phillips, Rodriguez, Pose a Cruier.
So mae angen papur gweddol enwog yn y maes yma. Ac yn penodol, dwi'n mynd i canolbwyntio heddiw ar y model lleol rydw i wedi creu. So mae hwn yn model ar gyfer linear regression. Mae'r cyfnod amser rhwng 2010 a 2019, felly 10 mlynedd, rydw i edrych yn blynyddol ar y data. Ac rydym ni dewis yr cyfnod hwn mwyn ysgoi, wel, un oherwydd dyna bydd y data ar gael, oedd yn anodd iawn i gyhyd data cyn 2008 ar gyfer bob dim. Ond hefyd, mynd mwy lwc na byd, ond da ni yn ysgoi effaith Covid ac hefyd ar gyfer bancio yn 2008. Fel da chi'n gweld, dyma rhyw model. So, yr dependent variable, da ni ar gyfer hwn. Hwn yw graddfa twf GVA y pen. So, GVA yn just rhyw mesur economaidd i gweld be mae'n galw'n economic productivity mewn ardal. Mae ec yn set o saith na wedyn rheoli ar gyfer twf economaidd. So, mae hyn yn gweddol standard ar gyfer teip yma project. So, gan ni twf poblogaidd, gan ni GVA graidd, gan ni deflation, cef gan ni faint o pobl sy'n allan y swyddi a faint o pobl sydd wedi cael gyflogi gan y sector cyhoeddus. Ond beth sy'n bwysig iawn ar gyfer hwn yw y tri yma ar y gwylod. So hyn yw'r unig data sydd yn mesur datganolig cyllidol. Rydw i wedi galw nhw yr enwau Saesneg i cadw nhw i gael cymaru papurau o blaen, ond yn syml iawn, DX, Decentralized Expenditure, so hyn yw'r gwariant, rydyn ni wedi cyfrifo trwy defnyddio'r fformula yma. D-Tax, Decentralized Taxation, so trethi, a D-Trans yw Government Transfers. So hyn yw trosglwyddiad o arian o unrhyw lefel uwch i lefel is. So os yna'n gallu bod Dinas Unedig i Cymru, neu i lefel is a hynna i Cyngor Gwynedd ac yn y blaen. Ac beth sy'n pwysig iawn i nodi fyd, dwi wedi sôn amdano database IMF GFS, bod yn problemus. Dio ddim yn problemus yn y context hwn, oherwydd rydym mond yn edrych ar un gwlad. A felly di'r problem o cymaru data ddim yn effeithio hyn. Wel, y prif rhwystyr hefo'r gwaith yma yw'r casglu'r data. Fel bod chi'n nodi, allan chi sylwi eisiau ddim sôn am Gogledd Iwerddon gyna. Mae hyn oherwydd yn ganol 2015, nath Gogledd Iwerddon mynd o 26 district i 11. A felly, bys hyn yn golygu bod os o'n i'n gwneud unrhyw gwaith hwn, bys o'n dipyn o gwaith estimatio i jo, ac mwy na lai bys o'n fi'n gesio. So, yn ffodus rhaid i fi cael gwared o Gogledd Iwerddon o'r dataset yma. Mae Alban a Cymru hefo rhywbeth fe nhw'n galw'n unitary authorities, a felly mynd yn golygu mae nhw yn gwneud bob dim ar y lefel cyngor lleol be fys chi'n disgwyl yn gwneud. Mae nhw'n casglu bins, mae nhw'n helpu fe ysgolion ac yn y blaen. Mae Lloegr yn mes, i bod yn deg. Fod ych chi'n gweld ar hwn hefo'r lliw oren yma, mae'n golygu bod gen nhw yr un system a Cymru, sef unitary authority. So gen chi un cyngor mawr sy'n gwneud bob dim. Ond fod ych chi'n gweld hefo'r lliw melyn yma, beth yw hynna yw gen nhw 2 tir. So gen chi nifer o cyngorau bychan sydd yn ar gyfer ella pethau sydd yn costio gymaint i'r rhedag. A gen chi un sir mawr uwch ben nhw sydd yn cyfrifol ar gyfer pethau fel casglu bins ac yn y blaen, pethau sy'n mwy gostus i'r rhedag. Ac mynd yn cymlethu pethau rhywfaint efo casglu'r data. Ac yn wedig hefyd, gen chi pethau fel London Boroughs sydd yn gwahanol eto, gen chi pethau fel yr Isles of Scilly, sef yr ynysoedd yma, sydd hefyd efo rheolau gwahanol. Felly yn y diwedd, oedd rhaid ni trygydu data oedd ar gael, oedd heb di gael dim mergers yn yr amser, a hefyd sicrhau oedd yn gallu cymaru. So, da ni wedi cyfer yr lefel uchaf posib ar y llywodraeth lleol, a wedi anwybyddu y rhai lefel isel pan dod i Lloegr. Ac yn y diwedd, ar ôl gael gwared o bob dim oedd yn problematic, mewn ffordd, da ni wedi gadael ar ôl efo 348 o llywodraethau lleol. So dyma yr descriptive stats. Yr un peth o'n eisiau nodi fama yw, so hyn yw'r uwchafswm o'r observations fe'n ni gael ar gyfer y flwyddyn. Of course, cos o 10 mlynedd, so 348 llos i 10. Ond fyddwch chi sylwi, mae yna rhai ar goll dibynnu ar pa ni wedyn. Mae yna'n just yn anffodus oherwydd pa data oedd ar gael. Enghraifft efo yr un yma, unemployment growth. Y rheswm hwnna dipyn o data ar goll ar gyfer Alban yn ffodus rhwng 2010 ac 2012. Ond hyn oedd y gorau ni allu gael hefo'r data oedd ar gael. So dyma'r canlyniadau greiddiol. Yr unig beth sy'n pwysig iawn yma yw'r 3 top. So mae hyn yn mesur, dos yn nodi, y rheswm yn dweud LDX ydy hwn yw'r model cyngorau lleol.
So hynny'r unig beth mae'r ol yn sefyll am. Ond fel gallu darllen o hwn, mae yna perthynas positif rhwng twf economaidd at datganolau cyllidol. Dim mor gryf pan mae'n dod i gwariant, ac dydy ddim yn statistically significant, gweddol gryf hefo trethu, ond beth sy'n diddorol iawn yw trosglwyddiad a arian. So mae hwnna yn gryf iawn a hefyd yn statistically significant. Ac mae hwnna'n bwysig iawn hefo Cymru. Ond be ni hefyd gweld yn diddorol oedd, ac yn bach yn amddisgwyl, oedd poblogaeth. So hwn yw twf poblogaeth. Ond fel ydych chi sylwi di, mae hwn yn negyddol. So mae'n danos mae yna perthynas negyddol rhwng twf economaidd a twf poblogaeth. So yn od iawn, sy'n fel bod o ffordd all rownd, bod y mwy pobl sydd yn gweithio, mwy poblogaeth, mwy pobl sy'n gweithio, mwy arian sydd yn mewn. Un o'r rheswm mae tu ôl hyn, dwi'n meddwl, yw mae'r poblogaeth yn heneiddio. Oes mwy pobl allan y gwaith, mwy o pobl sy'n dynnu'r NHS ac yn y blaen. Ond mae yna mwy o gwaith angen cael ei wneud ar gyfer hwn. Ond mae o'n perthynas cryf iawn. Bod dim arall yn fel ni'n disgwyl mwyn y lai. Yn dilyn hyn, nath i'n gwneud profiad ychwanegol. So nath i sbio ar yr oedran. Nath i sbio ar beth yn cael yn Rural Urban Index. So mae'n faint o wledig yw'r ardal. A hefyd nath i sbio ar politics. I gweld ysbod oedd o'n ymharu ysoedd yr Conservatives fewn y llywodraeth lleol, tra nhw hefyd yn House of Parliament yr un pryd. Ond beth sy'n pwysig am y fyd yw'r un dwi'n fawr i gael o'r Disentra Index. So mae hwn yn newidyn sydd wedi cael ei creu ar y fformula Barnett. Wan, beth yw'r fformula Barnett yw, os mae yna unrhyw newid yn budget yn Lloegr ac yn y blaen, hwn yw'r fformula maen nhw'n defnyddio i cyfrifo faint yn ychwanegol sy'n angen mynd i Cymru ac Alban a Gogledd Iwerddon. So felly, os oedd yna 10 miliwn extra i addysg, bys nhw'n hoed yn y fformula yma, llosgi efo'r canran gymharol, llosgi efo'r poblogaeth, a wedyn hefo Cymru gen i be maen nhw'n galw'r needs-based factor yma, oherwydd gen i poblogaeth gweddol byr. Ond, os da ni sbio ar y ffordd arall, hefo'r canran gymharol yma, beth yw hynna yw? Faint o decentralised o perspektif y Deyrnas Unedig yw Cymru ac yr Alban yn yr adrannau yma. So fel ddech chi'n gweld hwn efo addysg er enghraifft, mae Cymru yn hollol fatha control dros addysg. Ond os da ni sbio ar trosediaeth, mond 37 yw e. So ag rhywbeth fatha y fyddin er enghraifft yn dim, mae Prydain yn cymryd hwnna i gyd. Ond os da ni'n talgrynu'r pwysedd hwn i gyd yn lun o'r budget, mae ni mewn ffordd gweithio allan faint yn gyfal gwbl yw ar ffyrdd rhifedd yw faint decentralised yw Cymru neu'r Alban. A fydden ni'n defnyddio'r ffigwr yma ar gyfer fel yw newidyn rhywol yn yr model. So mae'r bob un variables cynt rydych chi wedi gweld yn cael ei defnyddio. Dwi jyst wedi cadw'r 4 blaen mwyn danos. Oedd nhw'n reit debyg i beth ydych chi wedi gweld yn barod ar y sgrin. Fel ydych chi gweld hefo yr oedran ac rural urban, dim byd werth sôn i bod yn os, mae dim perthynas o gwbl. Hollol neutral. Politics, mae'n statistically significant ac y gryf, ond dim llawer y perthynas. Ond hefo'r Central Index, hefo y fformula Barnett, mae'n perthynas gryf iawn ac mae'n perthynas negyddol. Ond mae'n pwysig i nodi oherwydd nid gan Lloegr, wel, dyn nhw'n defnyddio'r fformula Barnett, so oedd rhaid cael gwared nhw o'r dataset. So fel chi'n gweld, mae'r observations yn llawer is ar gyfer hwn. So hwn yw beth yw gwariant Llywodraeth Cymru am y flwyddyn 26. Ac mae'n mynd i, yn barn ni, pan di credu pan mae trosglwyddiad arian yn mor bwysig ar gyfer a pan mae'n perthynas mor gry. Fel gyfer ni gweld, iechyd a gofal yw hanner y budget Cymru blwyddyn yma. Dwi wedi darllen rwla, os da chi cymryd capital investment allan yma, mae 60% y budget. Dwi ddim efo rhywbeth i tôn wedi darllen yn erthigol, ond mae o leia 50% o'r budget blynyddol. Wrth gwrs, mae hwn yn maes nid ydych chi'n menthyg arian mwyn helpu. Efo yr arian fod y Cymru menthyg, mae'n ar gyfer be maen nhw'n galw'n capital funding. So mae'n ar gyfer prosiectau fel creu lonydd, bildio ysbytai ac yn y blaen. Mae'n chi'n talu cyflogau drwy. Ac wrth gwrs, yr unig ffordd wrth chi helpu efo dan yma, sydd yn dan bwysau, yw trosglwyddiad arian o Prydain i lawr. Ac yn barn fi, mae mwy o brofiad am gael ei wneud, ond dwi'n credu na hynna yw un o'r prif rhesymau pam bod mae'r perthynas mor gryf. Nath ei wneud mwy o arbrofion wedyn, defnyddio interaction effects. Ac yn syml iawn, oedd yna'n edrych ar
sydd yn effeithio Cymru ac Alban yn unigol. Ac oedd y persona gryfaf yn Cymru, lle mae poblogaeth yn tynnu bod yn hynach ac yn y blaen, sydd yn mynd nôl at yr twf poblogaeth. Ond fel ydych chi'n gweld, jyst mynd nôl i'r prif casgliad. So o fy papur, byddwn ni'n dweud yn gryf, mae yna perthynas rhwng datgolau cyllidol a twf economaidd. Yn penodol, mae'n anodd iawn i ddeud os mae yna un ar gyfer trwy gwariant, neu os bod o yn trwy trethu, ond mae yna, da ni'n gweddol yn credu, mae yna perthynas rhwng trosglwyddo arian o lefel uwch i lefel is. Mae hyn, wrth gwrs, mae'n effeithio gwahanol ardaloedd yn Prydain. Wrth gwrs, dwi'n credu mae'n gryfa yn Cymru o beth dwi'n gweld yn barod. Wrth gwrs, mae yna mwy gwaith angen mynd ymlaen y fanna i brofi yna. Ond, yn fy barn ni, ac dwi yn credu bod mae datganau cyllidol wedi cael effaith positif ar twf economaidd y Prydain. Ond, dyma yw'r cyfriadau. Diolch yn fawr pawb, os gan rhywun yn y gwestiwn. Ni wedi cael cyfarwyddiadau i stydd fan hyn am rhan yma o'r sesiwn. Felly wy'n mynd i edrych mas i'r gynulleidfa i weld os oes yna unrhyw ddwylo i fyny. Os yna hefyd falle o bosib cwestiynau yn cael ei gosod ar-lein hefyd, neu dydy hynny ddim yn... Reit, iawn. Tra bod y gynulleidfa jyst yn treulio ac yn meddwl am ei cwestiynau, gai ofyn cwestiwn fel rhywun sydd yn gwbl anllythrenog yn maes cyllid, fel athronydd da. Achos dechreuais di gyda'r sgwrs am bonds. Ie. Beth yn syml yw bond? Wyt ti'n gallu esbonio i ni sut mae hynny yn ffordd o fenthyg arian? Yr ffordd mwy syml dwi'n meddwl i esbonio bond yw, os da chi eisiau menthyg arian mwyn, nhw'n dweud, prynu tai, beth rydych chi'n neud yw, da chi'n mynd at banc, rydych chi'n gofyn i gael morgais, maen nhw'n cytuno efo chi ar rhyw, X amount o arian am hyn o faint o amser ar y ret yma, ac so rydych chi yn mynd at y banc i menthyg arian. Mae bondiau mwy lai ffrall rownd. So, da chi'n Prydain, da chi'n dweud, da ni eisiau menthyg 150 miliwn, da ni'n fodlon hoed ret yma, a wedyn da chi'n agor o fyny. Mwy lai, dibynnu sy'n gael rhedeg, gallu bod fatha auction. Wrth gwrs. So, hynna yw'r prif ffordd i esbonio, y ffurf bod o'n mynd. So, yn lle da chi'n mynd at rhywun, da chi'n cynnig rhywbeth. Right. A felly fydd y pobl prynu fo, dibynnu sy'n gael rhedeg, fatha, mwy lai fatha siar. So, fydd chi prynu, mynd wedyn dibynnu pa teip o bondiau ac yn y blaen, wrth gwrs, ond bys chi'n gael talu beth bynnag yw res mynd i gael chi bob blwyddyn, ac ar diwedd o 10 mlynedd, da chi gael y lwmp swm na nôl ar y diwedd. So hynna yw'r prif gwahaniaeth. Gyda rhywfaint yn ychwanegol at yr hyn o Ie, so dibynnu ys bod o linked efo inflation i ddweud. Bys o'n ychwanegol, ond bys chi'n dweud, ella bys chi'n gael 4.5 miliwn o flwyddyn, ac ar y diwedd bys chi'n gael yr lwmp swm yn ôl hefyd. Dibynnu faint da chi wedi gwario ac yn y blaen. So felly yr opsiwn o bosib i Gymru yn y dyfodol sy'n ni'n dilyn ôl traed yr Alban yw bydde'r Llywodraeth yn cynnig y bondiau yma a'r mantes fel bethau'r sawl sydd yn prynu nhw yw bod nhw'n cael, bod ni'n gwaranti i bob pwrpas, bod nhw'n cael buddsoddiad yna nhw a rhywfaint o llwg. Iawn. A yn hynny o beth o ran yr ymchwil ehangach wyt ti wedi gwneud fan hyn, wyt ti yn meddwl bod na sail neu os na gysylltiad rhwng yr hyn wyt ti wedi darganfod o dymchwil mor belled ynglyn â y cyswllt yna rhwng datganoli cyllid a thwf economaidd, os yna gyswllt uniongyrchol wedyn ni, neu ydy hynny yn brawf uniongyrchol o'r syniad y bydde bondiau felly yn syniad da, a bydde'n arwain at twf, neu ydy'r perthynas falle ddim mor syml â hynny, bod yr ymchwil i ti wedi wneud yn dangos y twf yma ddim o reidrwydd yn arwain at y casgad bod y bondiau yma yn gam cadarnhaol i Gymru. Ie, wrth gwrs, mwy opsiynau gan Cymru y gorau yw e. Ar y funud yn Cymru, dwi'n cofio allan Drakeford i ddeud ar y pryd, yn 2018,
lle dweud nhw'n cario ymlaen menthyg yr ffordd rhatau i Gymru. So ar y funud, dwi'n meddwl yn Cymru, da ni ddim mor fodlon i mynd ar bonder oherwydd da ni gael fel deal reit da ar y funud y ffordd da ni'n menthyg arian. Ond pan dod i papura sgennau, tra mae'r papur yma mwy'n cam yn ôl sbio datganoli cyllidol, mae hyn yn sbio mwy penodol ar gwahanol teip o fondiau. So mae'n anodd iawn i ddweud ar y funud y cysylltiad bondiau penodol efo datganoli cyllidol. Wrth gwrs, ond ar sawl Cymru, dwi'n meddwl, da ni'n mynd i edrych ar gyfer Alban yn mynd i wneud a gweld pa gwersi wneud dysgu fanna. Reit. Ydy yn uchelgais o ran yr prosiect ymchwil bod ti'n mynd i dod i ryw fath o gasgliadau cadarn ynglyn â hynny a dyma yw pen draw yr ymchwil neu bydde hynny yn chydig bach yn uchelgeisio fel petai? Ie, so'r dau papur arall rydw i'n gwneud. Mae un yn canolbwyntio ar bondiau gwyrdd a bondiau, be maen nhw'n gael social sustainable bonds. So hyn yw bondiau sydd ar gyfer prosiectau gwyrdd yn penodol. So bys yn gallu creu ysgolion, neu bys yn gallu creu ysgolion efo paneli solar a falle. So rhyw prosiect fel yna. So yn lle sbio mwy bras ar, ydy hyn yn ddau Cymru, dwi eisiau gweld, ydy hyn yn penodol yn ffordd well yn gwneud bondiau. Ochr arall yw be maen nhw'n galw'n LGFAs, sef lle bod mae Cyngor Gwener yn rhoi bond bys yn gweithio efo Conwy, Ceredigion ac y blaen yn gwneud un bond mawr yn mythyg arian. Ac so dwi eisiau gweld os mae yna ar gyfer addas i Cymru. Y system yna, nath nhw'n drio wneud o, mae newid cael lawr, ond yn Ffrainc gennych chi agent France local, lle maen nhw yn reit llwyddiannus ac efallai bod yn rwydol sy'n dod nôl i Prydain. Ond yn y ffotos dwi'n meddwl bod rhaid deud yn penodol ydy bond sydd ben ei hun yn ddau Cymru, ond i sbio mwy penodol ydy teip yma'n bond yn well na llall. Neu mwy addas i Gymru. So felly o rando ti fyna, mae hwn yn astudiaeth doethyr lle yn hytrach nag un thesis hir, mae gyda ti casgad o papurau fel petai. Oes, tair papur i'w nod. Gwych. Os yna unrhyw gwestiynau o'r llawr? Neu dwi'n mynd i gallu cario ymlaen gofyn cwestiynau. Dylan? Ac mi raid aros tan y microffon, os yw hwnna'n iawn. Dwi'n meddwl bod ti jyst yn profi fi fyna. Dwi'n siŵr bod fi yn dilyn y canllawiau. Diolch yn iawn ti gyda yn lle gyntaf, fyna'n hynod o ddiddorol a na i ategu pwynt yw ynglyn â anllythrenedd cyllidol. Ond o diddordeb mowr dy fi yn dy bapur di, jyst o ran y cyd-destun gwleidyddol a beth yw goblygiadau hyn o ran yr holl drafodaeth ynglyn â datganoli grym ac yn y blaen. A mae'n ddifyr iawn i gweud y gwir, yn yw gan bod yna gyswllt amlwg wyt ti'n nodi rhwng di dod i gasgliad clir iawn bod yna effaith positif wedi bod yn sgil datganoli cyllidol. Ydy hwnna'n golygu bod ni mewn sefyllfa o ddibyniaeth ar y drefn bresennol o achos mae un gwladwriaeth yn gallu gweud, wel, yr unig reswm i chi wedi gweld effaith positif yw achos bod chi'n cael yr handouts yma wrtho ni. Felly rwy'n creu perthynas o ddibyniaeth yw un cwestiwn. A wedyn, yr ail gwestiwn oedd yn dod i'n meddwl i oedd gan bod yr hawliau datganoli benthyg arian wedi cael ei rhoi i'r Alban ac i Gymru, ac fel wyt ti wedi nodi, mae gan yr Alban setliad datganoledig cryfach na Chymru, mae gyda nhw fwy o bwerau. Mi ddiddorol iawn falle bod nhw ddim wedi mentro eto tan yn nawr mewn gwirionedd i gymryd mantes o'r hawliau benthyg sydd ganddyn nhw, a tybed pam ydy nhw'n gweld rhyw beryglon yn hyn o ran, gan feddwl mae'r S&P sydd wedi bod mewn grym ers 15 mlynedd, bod nhw ddim wedi gweld mantes yn mentro. I ateb yr Alban, dwi'n meddwl am bod yn rhywbeth gweddol newydd ers 2015. Ac ar y funud mae wedi bod yn gweddol rhad i menthyg drwy'r Deyrnas Unedig. Wrth gwrs, ond dwi'n meddwl yn penodol i ateb ys bod o'n y rheswm pam nhw wedi disgwyl nôl dwi'n meddwl wedi edrych be mae gwledydd eraill wedi bod yn gwneud yn fel, hwn yw'r cyfle
mwyn gallu mynd yn penodol pam mwyn wedi penderfynu wwan yw'r amser, ac os mae'n hyn yn mynd i bwrw ymlaen. Mae'n wedi sôn bod nhw'n bwriadu i wneud blwyddyn yma neu dechrau blwyddyn nesaf, ond wedi sôn penodol pa bryd. Ac wwan wedi newid pethau rhywfaint efo'r S&P os mae'n mynd i cario ymlaen. Dwi'n just gweld yn newyddion beth yw planau ar y funud. Ond i atab yn ôl o'r cwestiwn Cymru, dwi'n meddwl mae'n anodd i ddeud, oherwydd mae'n pwysig iawn hefyd cofio yr amser mae hwn wedi cymryd rhan yn. So mae hwn wedi bod yn amser o austerity. Mae wedi bod yn cyfnod galad iawn i Llywodraeth lleol. Ac wedyn da ddim yn syth o hwnna i Covid, i effaith Brexit, i rhyfel Ukraine, i bob dim fwy na lai. So mae wedi bod yn cyfnod galad. So dwi'n meddwl allai bod o'n werth gweld ar sail hirach, e gweld sy'n effaith hyn mwy hir dymor. So ar y funud o'r data fydda i gael, wrth gwrs, yn dros edrych ar y 10 mlynedd, mae wedi bod yn positif. Ond dwi'n meddwl bydd rhaid sbio ar amserlen, efallai bach, mwy hir dymor, gallu penderfynu'n union. Ond dwi'n meddwl bod yn byd negyddol. Wrth gwrs, mae rhai papur di awgrymu bod, efallai na di gwariant, da di gweld mama gwariant ddim llawer effaith. Ond efallai problem yw dim digon o control dros y gwariant gan nhw. Ac efallai nhw sy'n gwario'r arian, ond nhw sef y dewis sy'n cael ei gwario. So mae hwnna'n rhywbeth arall mae rhai papurau yn sôn efallai yw'r problem. Ond fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl sy'n byd negyddol gallai weld. Ond dwi'n meddwl mae'n reit saledig ar yr amserlen dwi wedi edrych ar yn y ffodus. Ond hefo'r data o gael, dyna'r unig beth i'w dweud. Un cwestiwn olaf falle fan hyn. Gen i fwy o gwestiynau, gyd i ateb rhan amser cynnoedd. Gen YouTube, so gen Derry Thomas yn dweud, diolch yn fawr diddorol dros ben. Beth wyt ti'n meddwl bydd rating rhyngwladol Cymru ar hyn o bryd, gyda'r Alban yn AA, beth sy'n Cymru? So hefo, so pan mae dod i credyd raddio, beth sy'n diddorol iawn ydy gen chi rhywbeth o'r enw yr sovereign ceiling. So mae'n anhebygol iawn fydda llywodraeth o fewn gwlad gael gradd uwch na'r gwlad ei hun. Wrth gwrs, cos chi wedi sgwyl am bail-out gan y gwlad, os mae rhywbeth yn mynd yn anghywir. Byswi'n, yr am dweud 100%, mae'n dibynnu ar pwy, so gen chi rhyw 3 cwmni mawr sy'n uno, so gen ti S&P, Fitch a Moody's. So dwi'n meddwl bys o'n llawer is na'r Alban, neu os bod o yr un gradd, ond efer ddim deud yn y ffodus. Mae'n dibynnu ar pwy sy'n mynd i edrych mewn i'r cas. Diolch yn fawr am y cwestiwn. Bydd rhaid i Derry aros de. Diolch yn fawr iawn i ti, gyda mae'n dweud bod yn ddiddorol dros ben a pob lwc gyda'r Gwener Ymchwil yn dyfa. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn, felly tra bod Manon yn newid y cyflwyniadau, mae e'n gyfle i fi i gyflwyno siaradwr nesaf, sef Thomas Owen. A oedd Thomas Owen yn ymchwilydd yn athroniaeth ag astudiaethau crefyddol Mangor ar hyn o bryd, wedi astudio maes athroniaeth o diwynyddiaeth lan yn Durham, a wedi bod mas yn yr Unol Daleithiau wy'n gweld fan hyn am flwyddyn yn Boston College, yn rhoi bod hynny wedi bod yn brofiad braf iawn. Felly, Thomas, fel byddwn ni'n gweld, yn cymryd agwedd amlddisgybliaethol at y maes o pwnc ymchwil, ac un sydd hefyd, yn dweud fan hyn yn y person graddedig cenedlaeth gyntaf yn y teulu, felly llongyfarchiadau ti am hynny, a wedi dod mewn i addysg uwch trwy llwybr amgen sydd yn braf iawn cael clywed, a da iawn ti ar y llwyddiant, a wyt ti wedi hefyd derbyn ysgoloriaeth benodol o ymddiriedeth Gyda fi un gan Coleg Cymraeg, nes i dderbyn blwyddyn diwethaf, dwi'n hefyd wedi allan bod wedi derbyn un gan ymddiriedolaeth Sam Mathias, hefyd sydd yn rhan o Diocese Bristol.
O, llongychiadau mawr i ti. Wastad yn hafyd clywed bod yna arian ar y ffordd yn dyfa. Reit, wel, gyda hynny o gyflwyniad, edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed dy gwbwliad ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Thomas. Dwi wedi sgriptio popeth, sori. So, bore da pawb. Diolch i'r coleg am roi'r cyfle i mi gyflwyno rhan o fy ngwaith ar yr Iwdod i chi heddiw. Hoffwn hefyd ddiolch i ymddiriedolaethau San Matthias a Coleg San Luke am y gefnogaeth ariannol i mi fedru dechrau a pharhau gyda fy ymchwil. Bydd y cyflwyniad hwn yn datblygu mewn 2 ran benodol. Yn gyntaf, byddaf yn cyflwyno a thrafod datblygiadau disgyblaethol gyriwdod ar ôl y pandemig Covid-19 a cysylltiadau gyda ffitrwydd a chorfflynio. Yn dilyn hyn, cymwysaf y dadansoddiadau o ran 1 i gyd-destun gyriwdod Cristnogol digidol, gan ddadlau bod dylanwadwyr cyfryngau cymdeithasol, neu DCCs, yn efengylu sefydlogrwydd yn seiliedig ar ffydd a disgyblaeth gorfforol. Bydd rhan 1 yn trafod gweithiau sylfaenol y maes astudiaeth gyriwdod ac yn cyflwyno'r syniad o rywdod hegemonaidd a'i gysylltiad gyda'r manosffer. Yn dilyn hyn, byddaf yn amlygu sut mae ideoleg y manosffer yn dylanwadu ar gyrff rheini sy'n ceisio eu hymgorffori. Byddaf yn cloi'r rhan gyntaf trwy gysylltu'r ymgorfforiad yma gyda'r ymarferiad ffitrwydd corfflunio. Gallwn ddiolch i Rewin Connell am gydd-greu astudiaethau gyriwdod. Roedd ei llyfr Masculinities yn allweddol i sefydlu a datblygu'r maes. Dadleuodd Connell yn ei llyfr bod gyriwdod yn cael ei luniadu gan ryngweithiadau cymdeithasol ac, felly, yn berthynol i gyd-destynau penodol. Nid yw gyriwdod i Connell yn bodoli yn annibynnol fel rhan o reality, dim ond trwy berthnasau rhywedd. Er mwyn ymgorffori gyriwdod, bydd unigolyn yn ymddwyn mewn ffyrdd sydd yn cyd-fynd ar hyn mae ei grŵp yn ei diffinio fel rhywbeth gyrywaidd. Mae'n gwbl bosib hefyd i'r hyn diffinir fel ymddygiad gyrywaidd gan un gymdeithas neu grŵp fod yn gwbl gwahanol mewn grŵp neu gymdeithas arall. Pwysleisio Connell fod y corff i'w ddeall yn ôl diffiniadau rhywedd yn un cymdeithas. Dywed, bodily experience is often central in memories of our own lives and thus in our understanding of who and what we are. Mae'r corff yn bwysig i Connell. Oherwydd ei fod yn allweddol yn ein dealltwriaeth o'n hunaniaeth, mae'r corff yn fwy nag offeryn, rydym wirioneddol yn fodau wedi ei hymgorffori. Sorry, Descartes. Efallai'r pwynt pwysicaf a mwyaf dylanwadol o waith Connell yw cysyniad gyriwdod hegemonaidd, sef the configuration of gender practice which embodies the currently accepted answer to the problem of the legitimacy of the patriarchy, which guarantees or is taken to guarantee the dominant position of men and the subordination of women. Golyga hyn fod gyriwdod hegemonaidd wastad yn cefnogi a chyfreithloni patriarchaeth. Mae'n rhaid deall ei bod yn anhebygol i'r mwyafrif o ddynion ymgorffori'r gyriwdod hegemonaidd. Mae gyriwdod hegemonaidd yn ein cymdeithas ni yn ddelwedd delfrydol o bŵer. Ar hyn o bryd, mae deall gyriwdod hegemonaidd fel hyn yn ddefnyddiol, oherwydd mae'r gyriwdod hegemonaidd o welwn yn yr 20 ganrif yn cyfnogi a chyfreithloni patriarchaeth. Ond, herwydd y ddiffiniad hwn gan nifer o feddylwyr yn y 30 blynedd ers i masculinities gael ei gyhoeddi. Ers y cyhoeddiad hwnnw, mae nifer o ailargraffiadau gan Connell yn cyson ymateb i'r heriau cynyddol, ond mae'r cysyniad yn dal yn ddefnyddiol mwyn astudio a gwerthuso perthnasau rhywedd yn yr 20 ganrif. Mae un gwiriad defnyddiol yn dod o waith Yu Chen Yang sy'n adalw gwreiddiau'r cysyniad hegemonaidd neu hegemoni o waith Antonio Gramsci. Mae Yang yn defnyddio'r adalwad yma i sefydlu gyriwdod hegemonaidd fel y gyriwdod trechol in a hegemonically hierarchized ordering of masculinities, subordinating other masculinities with a combination of force and consent. Dadleuai Yang bod y ddealltwriaeth yma yn ymateb i nifer o heriau wynebau Connell ac yn agor y drws i weld potensial utopaidd ar gyfer gyriwdod hegemonaidd. Ble gall gyriwdod trechol fod yn un sydd yn cyd-fynd â delweddau rhyddhal o dyfodol. Wrth ddeall gyriwdod hegemonaidd fel y gyriwdod trechol mewn cymuned y grŵp, gallwn drafod y ddelwedd delfrydol honno yn y manosffer. Mae athroniaeth y bilsen goch neu'r red pill yn defnyddiol wrth i ni ystyried grwpiau'r manosffer. Daw'r term red pill o ffilm y Matrix sy'n cynrychioli'r broses o ddewis i ddiffro i reality tu hwnt i freuddwyd y Matrix.
Yng nghyd-destun y manosffer, cynrychiola'r bilsen goch y broses o ddod yn oleuedig i wir sydd ynghyd yn ein byd, sef bod ffeministiaeth wedi mynd yn rhy bell, mewn gwirionedd ac wedi dod yn fusandriaidd. Yn sylfaenol i'r manosffer, hefyd yw'r broses o adeiladu cymunedau ar-lein. Bodala croestoriadau rhwng y manosffer a grwpiau adain dde fel y Proud Boys yn yr UDA, yr IDL yn Lloegr a'r Lads Society yn Awstralia. Noda Simon Copland fod y grwpiau wedi ein nodweddu gan ymdeimlad o wedi ei hynafu, o fod yn wrth-ffeministaidd a'r gred bod cymdeithasau wedi ei ffemineiddio. Y dybiaeth yma'n nifer yn ei gwneud ynglyn â'r croestoriad yma yw bod y manosffer yn arwain at aelodaeth grwpiau adain dde, sydd yn awgrymu bod credoa'r manosffer yn llai pryderus na credoa'r Proud Boys. Gwall ideolegol yw hwn. Mewn gwirionedd, mae aelodau'r manosffer wedi trwytho mewn ideolegau hiliol a gwleidyddiaeth adain dde, tra bod amryw sefydliadau adain dde a hiliol yn hynod misogynistaidd beth bynnag. Bod grwpiau gwahanol yn pwysleisio ideoleg neu gasineb penodol, maen nhw'n dal yn gysylltiedig â'i gilydd, a dyna pam ei bod yn angenrheidiol ein bod yn ei astudio ar y cyd. Rhaid ddeall felly, nad ydy'r manosffer yn rhywbeth newydd. Gallwn edrych yn ôl 12 mlynedd i ymysoddiadau terfysgol Ailefista, lle llofruddiodd unigolyn 6 o bobl a niweidio 40 arall gan nodi rhesymau misogynistaidd fel ei ysgogiad. Mae'r manosffer wedi bodoli ers dros degawd ac mae'r ymysodiad yma'n testament i'r ffaith. Ond, rhaid hefyd cyfaddef bod gwelededd y manosffer wedi ffrwydro ers i'r byd gael ei ynysu'n 2012. Yn ystod y cyfnod yma, daeth unigolion fel Andrew Tate, Jordan Peterson, Sneeko, Walter Weeks a Myron Gaines i'r llwyfan cyhoeddus, a rhannu credoa hanfodolaethol, misogynistaidd, am beth mae'n olygu fod yn ddyn, drwy frolio'i bywydau llwyddiannus. Yn sylfaenol, roedden nhw'n hysbysebu dull penodol o gael bywyd sefydlog mewn amser ansicr. Os wyt ti'n rhannu'r un credoa am mi fyddi di ella yr un mor llwyddiannus. Llwyddodd y ddylanwadwyr yma i gasglu tyrfaoedd y fechgyn a dynion oedd yn anhapus gyda thriniaeth dynion yn yr 20 ganrif. Pan mae unigolion sy'n teimlo fel ei bod wedi cael cam ac yn dioddef yn gwylio'r cynnwys yma heb unrhyw fath o feirniadaeth, maen nhw'n cael eu gwenwyno gan fusogynistaidd, ac mae hynny'n bwydo i'r cyhoedd o'r strydoedd i'r stafell ddosbarth. Yn adroddiad diweddaraf Naswt, adroddodd 23.4% o athrawon benywaidd ei bod wedi profi misogyny gan ddisgyblion yn ystod y flwyddyn diwethaf. 23.4% yn ormod. Mae'r bechgyn sydd yn gwylio cynnwys dylanwadwyr cyfryngau cymdeithasol y manosffer yn ceisio ymgorffori gyrywdod hegemonaidd yn ei bywydau bob dydd. Ond beth yn union yw'r gyrywdod hegemonaidd maen nhw'n marchnata? Yn sylfaenol, maen nhw wedi mabwysiadu ar throniaeth y bilsen goch, sef ffiniau penodol i riwedd, gan bwysleisio gyrywdod penodol sy'n y ddisgybledig, cryf a chyhyrob. Yn ei astudiaeth o fforwm corfflunio, nododd Aaron C.T. Smith a Bob Stewart drindod sanctaidd o briodweddau corfforol oedd yn ennill cyfalaf i'r aelodau'r fforwm. Cyhydeb gweladwy, cryfder aruthrol a diffyg braster y corff. Yn y fforwm yma, roedd y tair nodwedd, ond yn bennaf cyhydeb a chryfder yn symbolau gweladwy o bwer. Yr ymlygiad corfforol o rywdod hegemonaidd yr alpha male, ac i'r rheini ohonoch chi sy'n gyfarwydd gyda'r term yna, dwi'n siŵr wneith o canu clwch. Bod yn fawr yw'r nod, ac i'r rheini sydd methu caffael pŵar trwy arian, gwaith neu hyd yn oed berthynas rhamantaidd, mae'r corff yn rhywbeth gall gael ei ddisgyblaethu i adlewyrchu'r hyn mae gyrwydod hegemonaidd yn gynrychioli, pŵer. Mae'r rheini sydd yn ymgorffori priodweddau corfforol yma yn derbyn clod aruthrol gan unigolion yn y manosffer, a rheini sydd wedi mabwysiadu credoau hanfodolaethol am y rywdod a gwrywedd. Gellir dadlau bod yr unigolion yma, fel enillydd 5 gwaith y gystadleuaeth Mr Olympia Christopher Bumstead, neu CBUM, yn eilunod i'r bechgyn a'r dynion yma. Ond beth am rheini sydd methu cyrraedd yn o'r ymgorfforiad cywir? I'r rheini ar y fforwm, benyweiddra neu femininity yw cyferbyniad pŵer. Felly mae methu arddangos gyrywdod yn rhywbeth benywaidd. Pan mae unigolion yn methu cyrraedd y safon honno o rywdod sydd yn dderbyniol i'r fforwm, gwelwn y strwythurwaith amlygodd Michel Foucault, sydd yn defnyddio benyweiddra i gywiro ymgorfforiad gwrthwynebol i'r gyrywdod hegemonaidd. Mae'r broses disgyblu trwy ffemineiddio dyn yn rhyngweithiad cymdeithasol cyffredin ymhlith bechgyn a dynion. Meddyliwch yn ôl am yr ysgol, ar y cae chwarae ac yn y byd gwaith.
Be sy'n gwneud y ddisgyblaeth hon yn ffocowdaidd yw sut mae'r unigolyn yn mewnoli'r ddisgyblaeth hon, sut mae'r foment disgyblu yn parhau i ddisgyblu'r testun ymhell ar ôl y ddisgyblaeth wreiddiol, a sut mae'r testun wedyn yn atgynhyrchu'r profiad wrth ddisgyblu eraill. Gwelwn felly cysylltiad rhwng misogyni, gwrywdod hegemonaidd, y manosffer o'r alpha male a'r ymarferiad ffitrwydd corfflunio, oherwydd corfflunio yw'r dull mwyaf poblogaidd i wireddu'r deheuad am bwer ymhlith dynion sydd yn arddel credoau hanfodolaethol am yr iwdod, a beth mae'n golygu fod yn ddyn da yn yr 11 ganrif. Ond, mae corfflunio'n fwy na jyst codi pwysau. Nid corfflunwyr yw'r broblem greiddiol yn y drafodaeth hon. Y broblem yw'r ffaith bod corfflunio'n rhywbeth sy'n cael ei weld yn angenrheidiol i ddynion gael y corff hegemonaidd. Nodaf bod y gamp o gorfflunio yn baradocsaidd. Caiff y gamp ei hilynaddoli gan unigolion y manosffer fel uchafbwynt ym gorfforiad y gwrywdod hegemonaidd, ond os edrychwn ni ar hanes y gamp, gwelwn elfennau sydd yn cymlethu ei natur, elfennau benywaidd i raddau. Yn gyntaf, roedd y gymuned hoyw a chwiar yn yddiau cynnar y gamp yn allweddol i'w ddatblygiad a phoblogrwydd. Nododd Rewin Connell yn masculinities bod nifer o ddynion oedd yn corfflunwyr yn cymeryd rhan mewn llafur rhywiol a dynion hoyw mwyn cyllido eu hymrwmiad i'r gamp. Yn ychwanegol, nododd Benjamin Fay a João Florencio bod dynion hoyw mewn ymateb i'r argyfwng AIDS, eu heffaith ar gyrff dynion cwiar yr oes, yn mabwysiadu ymarferiadau corfflunio i arddangos eu hiechyd i ddynion eraill, a'r gymdeithas a fydd yn ei camdrin pe bai nhw'n dangos unrhyw wendid. Yn ail, mae nifer o gorfflunwyr yn defnyddio cyffuriau gwella perfformiad neu CGPs fel trembolon neu tren ydy'r street name, i gyflymu'r broses o adeiladu cyhyrau a chynyddu cryfder. Maen nhw'n defnyddio cyffuriau yma eu bod yn achosi newidiadau corfforol problemus fel lleihau maint pidyn, colli gwallt a gynecomastia, sef helaethu meinwer frest. Yn baradocsaidd, mae sgil-effeithiau'r CGPau sydd yn gwneud yr unigolyn yn fwy quote-unquote ffeminyddol yn dderbyniol oherwydd ei bod nhw'n ganlyniad i'r ymgais i fod mor fawr ac sy'n bosib. Ond, beth yw'r berthynas rhwng hyn a Christnogaeth? Bydd rhan nesaf fy mapur yn talu sylw i Gristnogaeth cyhyrol, dylanwadwyr cyfryngau cymdeithasol ac efengylu. Yng ngwaith Christopher Norris daw'r esboniad cliriaf o Gristnogaeth cyhyrol. Drwy olrhain hanes y mudiad Cristnogaeth Almeinig neu'r German Christian Movement, mae Norris yn dangos tuedd Cristnogaeth Protestanaidd i sancteiddio gwrywdod, a'i ddefnyddio fel offeryn pŵer mewn cyfnodau ansicr i'r eglwys ac yn dilysu Cristnogaeth fel byd olwg cywir yn y cyfnodau hyn. Yng nghyd-destun yr Almaen ar ôl y rhyfel byd cyntaf, esboniodd arweinwyr y mudiad mae'r rheswm collodd yr Almaen y rhyfel oedd oherwydd ffemineiddrwydd eglwys y wlad. Yn ei barn nhw, roedd y darlun o Iesu'n fel unigolyn cariadus wedi niweidio cryfder y wlad yn ystod y rhyfel. O ganlyniad, ceisiodd y mudiad adfer gwrywdod Iesu gan sefydlu Cristoleg cyhyrol, ble roedd Iesu'n unprecedented warrior. Yn fwy diweddar, gwelydwyd y Cristoleg cyhyrol yma mewn mudiadau efengylaidd a Protestanaidd yr UD. Dadleuai Kristen Dymes bod efengylwyr Americanaidd wedi dadleoli Iesu'r Beibl gan ei Vengeful Warrior Christ, sydd yn adlewyrchu dehongliad Norris o Gristoleg y mudiad Almaenaidd. Yn ôl Dymes, arweinna'r Gristoleg hon at militant masculinity, sydd yn ymgorffori'r awdurdod patriarchaidd ac sy'n caniatáu gorddefnyddio pŵer yn y wlad ac yn rhyngwladol. Adlewyrcha astudiaeth Dymes o'r militant masculinity yma sylwadau Michael Northcott o wrywdod byddin America yn ystod arlywyddiaeth George W. Bush, y warrior ethos. Gofynna'r ethos hwn am ffitrwydd aruthrol, ymrwymiad llawn i'r dargedau'r fyddin, ymroddiad mewnol at ofynion rhyfel a thyrrydrwydd i ladd. Gallwn ddehongli felly bod canghennau cynyddol o Gristnogaeth Protestanaidd UDA wedi dod yn fwy efengylaidd ac wedi dod yn fwy gyrywol yn yr 11 ganrif. Gyda nifer o unigolion yn mewnoli gofynion biolegol hanfodolaethol ynglyn â'r hyn mae'n olygu fod yn dyn Cristnogol da. Gwelwn yma groesdoriad ideolegol rhwng y manosffer a Christnogaeth gyhyrol, ymrwymiad i ddealltwriaeth hanfodolaethol o riwedd a rhyw, dibrysio'r ffeminyddol, a gwireddu credoau misogynistaeth drwy ddaroswng merched a genod i ofynion patriarchol. A ni wna'n byw mewn oes ar ôl y pandemig, rydym wedi gweld nifer o ddylanwadwyr ffitrwydd cyfryngau cymdeithasol, sydd hefyd yn Gristnogion yn dod i'r amlwg.
Ymhlith y dorf o gorfflinwyr, mae'r rhai sydd wedi brandio thatws a chadwyni Cristnogol, ac unigolion hefyd sy'n efengylu'r newyddion da ymysg ei getre diwedd mis, outfit of the days a thiwtorialau ymarferion ffitrwydd. Enghraifft, mae Alex Eubank a 2.9 miliwn o ddilynwyr, Stephen Covert a 35.8 a Brian Pruitt a 558.1 mil o ddilynwyr, bob un a fideos sydd yn dangos eu cyrff cyhyrog a'i ffydd ar y cyd. Mae Covert yn tueddu efengylu'n fwy agored nag Eubank a Pruitt yn ei gynnwys, gyda fideos yn datgelu ei gaeth ddiwedd i bornograffi, ei gred mewn cynllun byw ar gyfer priodas, a'r frwydr yn erbyn chwant neu lust. Ar y llaw arall, mae Pruitt yn cadw ei ffydd yn weddol ar wahân. Dim ond mewn fideo ar 6 arferiad sydd wedi gwella ei fywyd, mae'n cynnwys gweddi fel un o'i arferion, mae'n datgelu ei ffydd yn agored iawn. Ond nodaf bod y glip chwaraeir yn ystod y rhan yma fod Pruitt yn sefyll yn y glaw heb gris yn yr awyr agored gyda'i freichiau wedi ymestyn i'r awyr bron fel petai'n gweddio. Yn olaf, mae Eubank. Mae Eubank yn gwahaniaethu gynnwys trwy gynnal nifer o sianeli gwahanol sydd yn pwysleisio agweddau ac ymarferiadau gwahanol sydd yn greiddiol iddo. Mae ganddo sianel busnes a sianel Gristnogol yn ychwanegol i'w brif sianel ffitrwydd ar YouTube. Ond, gwelwn groestoriad ei gynnwys ffitrwydd a'i ffydd mewn fideo boblogaidd ar TikTok. Dwi'n chwerthu'n bob tro dwi'n sôn amdano fo, sori. Mewn ymateb i'r cwestiwn, why are you so religious? Ac wedi gosod i'r gan In the Name of Love gan Martin Garrix a David Guetta, mae Eubank yn casglu clipiau ohono'n crio, yn codi pwysa, ac yn sefyll mewn ystym heb gris i ddangos ei gyhyrau. Fy mhwynt wrth gyfeirio at y 3 dylanwadwyr yma yw, ei bod nhw'n efengylu ei crefydd mewn dulliau gwahanol ac i raddau gwahanol, mae cynnwys efengylaidd yn dal i ddefnyddio eu cyrff cyhyrog i gyfathrebu 2 pwynt penodol. Yn gyntaf, maen nhw'n cyfle i'w gwylwyr di-gred bod ei ffydd yn greiddiol i bywydau llwyddiannus, a'i cyrff yn testament i'w llwyddiant. Yn ail, maen nhw'n cyfathrebu i'w gwylwyr Cristnogol, mae dim ond trwy ddisgyblaeth gorfforol y gallen nhw dangos eu llwyddiant o fod yn dynion Cristnogol da. Mae'n gwbl bosib a thebygol nad ydyn nhw'n ymwybodol bod eu cynnwys yn pregethu am gorfforiad Cristnogaeth cyhyrol, ond mae pwyslais ar ddisgyblu'r corff gyrywaith trwy ffitrwydd a chorfflunio a'i cyfuniad a negeseuon Cristnogol cydwadol yn hyrwyddo llwyddiant posib ymgorffori Cristnogaeth cyhyrol. Yn hyn o beth, ac yn ôl a sylwadau Richard Holloway, ddadleuodd ei bod yn hysbysebu dull o lwyddiant bywyd sefydlog, mewn amseroedd ansicr ble mae anghyfiawnderau systemig yn gweithredu'n ein herbyn. Yn y cyd-destun ansicr yma, mae'r dylanwadwyr yma'n gwerthu sefydlogrwydd a hapusrwydd. Pe bai chi'n Gristion cyhyrol, byddwch chi'n oroesi'r anghyfiawnder. Maen nhw'n gwerthu ateb. Diolch o galon i chi am rando ar fy nghyflwyniad heddiw. Dwi'n edrych ymlaen i'n arw eich cwestiynau a'r drafodaeth draw o fy ngwaith. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Arbennig o ddiddorol a mae'n amlwg sut y ti'n plethu gwahanol bynciau neu methodolegau hyd yn oed mewn cyflwyniad weddol o fyr fyna. Jyst yn edrych i'r llawr i weld os oes yna unrhyw gwestiynau gennych chi. Iawn, na i adael eto i'r gynulleidfa treulio. Wel, llwyth o wybodaeth a syniadau yn fan yna. Difyr iawn y gwahanol agweddau o'r drafodaeth a mi oedd y ti yn ategu falle tuag at y diwedd falle'r cyd-destun gwleidyddol, economaidd, cymdeithasegol ehangach fan hyn, sef yn y bôn yn dyfa amodau byw anodd iawn i'r lliaws a bod hwn ar un wydd felly yn un enghraifft o falle ymateb torfol i brawf yr oes sydd ohoni. Ydy hwnna'n modd wyt ti yn fframio yr ymchwil mewn ffordd, neu ydy hwnna yn rhan falle jyst y tegol y cydnabod hynny yn dife, achos mae'n mi nes ti hefyd nodi yn dod yr elfen yma o stywiciaeth, a falle'r tueddiad pan mae rhywun yn teimlo'n dibwer a dirym bod rhywun yn troi felly yn fewnol
So felly, am o'n i y cwestiwn fyna yw, faint o rôl sydd gyda'r golwg ehangach cymdeithasegol economaidd yma yn dy waith? Dwi'n meddwl mae o'n greiddiol i'r gwaith, really, ond y broblem sydd gen i ar hyn o bryd ydy dwi'n gwneud yr Ymchwil, so 50,000 o eiriau sydd gen i. So dwi'n methu mynd i gymaint o fanylder a beth sy'n ni'n hoffi hefo elfennau fel economaidd ac proses amaethyddiaeth hyd yn oed, achos yr llyfr nath yn ysbrydoli fi gwneud y gwaith oedd llyfr The Fat Jesus gan Lisa Ishwood. So mae'n thesis i ar hyn o bryd. Yr gôl ydy cynnig diwynyddiaeth o faith, really, o fatha of nutrition, hytrach na restriction, so medru ymdrin â bwyd ac mewn ffordd sydd ddim yn rhwystredig fel mae bodybuilders yn gwneud yn ei proses o kind of gains a cuts a beth bynnag. Ond ynglyn ag yr economi a thriniaeth bwyd o fewn yr economi, dwi'n tynnu yn fawr iawn ar Lisa Ishwood, achos yn ei llyfr hi mae ganddi hi beirniadaeth trwm iawn yn erbyn cyfalafiaeth a sut mae cyfalafiaeth yn arwain at gwastraff bwyd a sut mae hynny'n effeithio ni fel unigolyn Cristnogol, fel ni fel Cristnogion sydd yn bod i stiwardio'r byd. Does gennym ni ddim really unrhyw cyfiawnhad i medru participatio yn yr raddau yma cyfalafiaeth yn gofyn iddyn ni. So, mae o yn greiddiol i'r gwaith, just os dwi'n gwneud y PhD, byddai'n sôn amdano fo fan'na. Difyr iawn. A yr elfen oedd ti wedyn i'n pwysleisio ti ar diwedd, oedd y modd falle mae'r corfflinwyr yma ar y cyfryngau cymdeithasol, falle yn ymwybod iddyn nhw yn bwydo mewn i'r disgyrsiau yma ynglyn â am hwn i disgyblaeth yr hunan a'r cyswllt wyt ti wedi amlygu wedyn ni gyda'r ffenomena ehangach o'r manosphere a'r elfennau misogynistaidd. Wyt ti am awgrymu neu wyt ti'n ceisio cynnig i ni bod yna rhyw fath o berthynas agos iawn achosol bron y bod rhwng yr trafodaethau a'r disgyrsiau ehangach yma a Cristnogaeth ar y ffurf hon? Wyt ti'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth falle bod angen gweder i'r gymuned Cristnogol fod yn ymwybodol ohoni a cymryd ymagwedd feirniadol ati, neu ydy e'n fwy o hap a damwain os licech chi bod gynnach chi y ddau drafodaeth paralel yma, achos yr hyn dwi'n meddwl amdani'r cyswllt yma falle naturiol yw wrth gwrs y gorgyffwrdd yn enwedig yn yr Unol Daleithiau rhwng gwleidyddiaeth Trump a'r gymuned efengylaidd ehangach a nid fympwy neu nid hap a damwain yw hynny, mae hynna'n digwydd oherwydd ymdrechion penodol, lobio strategaethau gwleidyddol wedyn ni. Felly, o'n i jyst eisiau ti falle esbonio o ran yr hyn o ti'n pwysleisio a'r cyswllt rhwng yr disgyrsiau ehangach yma, beth sy'n digwydd o fewn y byd Cristnogol fel petai. Ydy e'n fwy damweiniol neu wyt ti'n meddwl bod yna angen i gydnabod a myfyrio ar hyn mewn ffordd fwy hunan critigol falle o safbwynt y gymuned Cristnogol? Dwi'n meddwl mae'n damwain o gwbl. Reit. Na, fel, just o'n natur America fel kind of system economaidd a sut mae hyd yn oed crefydda Cristnogol yn enwedig yn America yn tueddu i drin crefydd fel rhywbeth o gystadleuaeth rhyngth ei gilydd. Mae Michael Northcote yn sôn bach amdano fod mae Cristnogaeth Protestanaidd yn America'n tueddu i adlewyrchu capitalism, fod maen nhw i gyd yn cystadlu hefo'i gilydd am yr Cristnogaeth Protestanaidd gorau yn y wlad sydd tynnu'r mwy o bobl. Ac ar y cyd, dwi'n meddwl y ffordd maen nhw'n gallu gwneud hynny ydy trwy pwysleisio fatha yr me-isms o fatha yr self-interest, dim diddordeb am dy gymdogion, dim gofal am rheini sydd dy angen di, sydd yn hollol gwrthwynebu be mae Cristnogaeth yn deud, ond dyna di'r Cristnogaeth sydd wedi llwyddo yn yr system economaidd ac, I guess, system diwylliannol yn
America. Dwi'n meddwl mae'r self-interest ma, ti'n fawr dwi'n mewn disgo. Mae'n digon cyffroes fel maes, mae'n eisiau'r goliad. Ond mae'r self-interest, mae bob tro dwi'n siarad. Mae'r self-interest mae America yn kind of mewnoli fewn i'r Americanwyr. Mae yw'n cyd-fynd gyda'r self-interest sydd angen ar gyfer corfflunio. Mae hynna'n un peth o'n i'n sylweddoli, a wedyn pryd da ni mewn amseroedd ansicr fel ydyn ni rwan, gyda ni'r rhefelau, o gwmpas y byd, gyda ni pobl yn byw mewn tlodi, gyda ni unigolion sydd yn digartref, ac eto mae'r pobl cyfoethoca'r byd dal yn parhau i fynd y gyfoethog. Yn yr anghyfiawnder yna, dwi'n teimlo fod mae Cristnogaeth yn gwerthu atab, ond hefyd mae disgyblaeth o corfflunio ac ymarferion ffitrwydd hefyd yn gwerthu atab, so dydy o'n synnu fi o gwbl fod y ddau yn cyd-fynd â'i gilydd yn y ffordd yna. Difyr. Mae gennym ni dau gwestiwn yn y cefn. Un ar y pen a wedyn un yn y canol. Diolch yn fawr. Diolch, oedd y cyflwyniad yn hynod o ddiddorol. Mae ddau cwestiwn dy fi os bod hynny'n iawn. Ei ddechrau, rwy'n eitha gyfarwydd o mudiad secular gyda wedi arwain dy unigolion fel Jordan Peterson a felly llai raddau fel Ricky Gervais a pethau. Maen nhw'n gwthio delwedd penodol o gwrywdeb. Sut mae hynny'n fel interfeiso efallai gyda'ch ymchwil chi? Oes gwrthiant yn erbyn y delweddau yma chi wedi trafod fan hyn? Ac yn ail, gwelsoch chi unrhyw dylanwadau ar gryfyddau eraill ar ein delwedd o gwrywdeb ffisegol? Gobeithio bod ni'n gwneud synwyr. Mae nhw'n hollol synwyr. Ar ran yr mudiad secular, so oherwydd mae'n nghefndir i mewn astudiaethau crefyddol, dwi'n teddu ganolbwyntio ar yr unigolion sydd yn grefyddol, ond eto mae'n ddadleuol, ond allith diffyddiaeth cael ei ddadleuo i fod yn grefydd. Ond ar ran Ricky Gervais, Jordan Peterson, mae'r ffordd maen nhw yn dylanwadu gyrywdod yn fy marn i yn llai amdan sut i ymgorffori gyrywdod, a mae o'n mwy amdan sut i ddangos dy yrywdod yn kind of rhyngweithiau cymdeithasol. So Ricky Gervais a Peterson, mae'r ddau yn nhw amdan fatha debate, dadleuo y ffordd wyt ti'n siarad gydag eraill. Mae hynna hefyd yn medru kind of, dydy o ddim yn cyd-fynd gyda'r delwedd sydd yn cael ei rhannu gyda pawb yn y manosffer, ond eto rhaid deall fod y manosffer yn fwy na just un grŵp o unigolion. Mae'r manosffer yn fatha casgliad o tua gallu fod yn rhywle rhwng fatha 6 a 600 o gymunedau llai fatha gwahanol sydd yn dod at ei gilydd gyda'r un credoau fatha credoau hanfodolaethol am bioleg a beth sydd yn ddisgwyliedig o ddyn a dynas. A wedyn yn yr un grŵp o'r manosffer gynnech chdi'r incels, ond mae incels eto yn wahanol iawn i y manosffer ar y cyfan. So fysa gyda fi diddordeb astudio rheini fatha Peterson ac Ricky Gervais, so yr dynion mwy secular sydd yn tueddu pwysleisio yr intellect yn fwy na yr cryfder corfforol, ond eto mewn gwirionedd mae hynny hefyd yn adlewyrchol o agwedd patriarchol tuag at kind of beth sy'n fatha mae bod yn glyfar hefyd yn gwneud chdi'n cweit fatha dynol. Os da ni'n edrych yn ôl at addysg, doedd merched ddim yn cael fatha mynd i'r brifysgol fatha trwy gydol oes, ac ar y pryd yna oedd dynion yn cael ei medru uniaethu gyrwdod gyda yr intellect. Ond unwaith oedd merched yn cael mynd fewn i'r brifysgol ac yn medru nid yn unig cymryd rhan, ond llwyddo a fatha swpasio nifer o ddynion a bechgyn yn yr ysgolion, ers hynny mae yna dibrisiad o fatha, mae yna fatha anti-intellectualism yn bodoli hefyd.
Ac rwan, I guess mae yna split y fanna rhwng yr fatha y Gervaises a'r Petersons a'r Shapiros sydd yn prioritisio'r intellect a'r anti-intellectuals o'r fatha'r manosffer arall. Neu dim arall, ond rhannau arall o'r manosffer. Sorry, long-winded answer fanna. A ti eisiau ymateb i'r cwestiwn ynglyn â chryfedd eraill? Chryfeddau eraill. Ond ti'n beth? Gymerwn ni'r cwestiwn nesaf a wedyn os oes amser lle di dod nôl at dwi'n ymwybodol bod ni'n tynnu at diwedd y sesiwn. Felly, gen y cwestiwn arall gyntaf. Diolch, yna'n diddorol iawn. Just cwestiwn bach. Ydych chi wedi weld neu ydych chi'n mynd i weld wahaniaeth rhwng yr influencers fel Andrew Tate sydd yn bach mwy misogynistic a rhai sydd yn fel y Cristnogion, yr influencers. Oes wahaniaeth rhwng fel y misogyny, ydych chi'n weld misogyny gyda'r influencers Cristnogol neu beth yw'r fel yr situation yna? Wrth gwrs, mae yna wahaniaeth. Mae'r misogyny teddu fod yn fwy distaw gyda'r dylanwadwyr Cristnogol. Mae o'n dod drosodd mwy yn sut maen nhw'n kind of gweu ei dydd i ddydd. So, gynnyn nhw tueddu fod graig sydd yn aros adra, dim yn mynd i gwaith. Maen nhw'n byw hefo, fatha gynnyn nhw nifer o blant, gweddol ifanc, hefyd yn rhieni ifanc. Mae o'n dod drosodd mewn ffordd llai agored. Whereas, obviously, gyda chdi'r Andrew Tate a rheini yn y byd secular sydd yn fwy agored gyda'r misogyny. Maen nhw'n fatha dweud o dylai fatha merched ddim cael yr hawl i fotio pethau felly. Pethau mae merched wedi gweithio mor galad i cael, just eisiau diddymu fo fel hynna. Ond mae yna elfen, dwi'n dweud hyn fel Cristion hefyd, ond mae yna elfen bach mwy sinister pryd mae'n dod at yr dylanwadwyr cyfryngau cymdeithasol sydd yn Gristnogion. Maen nhw'n gwerthu rhyw delwedd o'r berffeithrwydd sydd wedi selio ar kind of rhoi merched mewn bocs a creu partneriaeth ar sail hynny. Ond eto dydy reality bod mewn system economig cyfalafol ddim yn caniatáu hynny. Fel, da ni'n byw mewn byd lle mae'n anodd iawn i chdi fyw ar un incwm gyda 2 oedolyn a o 2 i fel 4 o blant, er enghraifft. Dydy o jyst ddim yn realistig medru gwneud hynny dim mwy. A mae'r dylanwadwyr cyfryngau cymdeithasol yma, dyn nhw'n mynd agored iawn gyda'r ffaith fod maen nhw'n ennill yr arian mwyn gallu byw bywyd fel hynna. A mae o'n arwain at just problema yn yr gymdeithas mwy eang, yn fy marn i. Difyr ti hwnt, diolch yn fawr iawn i ti, Thomas, oedd hwnna yn sgwrs a chyflwyniad diddorol dros ben a digon ni gyda'i cil arni a fi'n siŵr bydd gyda a dythau yn cael fwy o sgwrsio gyda pobl dros paned amser cynno. So, yn hynny o beth, allwn ni dirwyn y sesiwn i ben a just, eto dangos ein gwerthfawrogiad i'r 2 gyflwynwyr. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn iawn, Thomas. Diolch. Iawn, na ddiwedd yr sesiwn cynta dy bore yma. Diolch yn fawr iawn eto i gyto, Thomas, am gyflwyniadau arbennig o dda ni'n teimlo. Newn ni dorri nawr am 25 fach ar gyfer egwyl byr. Felly, os newch chi ail ymuno gyda ni am hanner o'r 11 yn brydlon, os gwelwch yn dda ar gyfer y sesiwn nesaf. A mi fydd y sesiwn nesaf yn cael ei gydeirio gan Dr Awel Von Evans o'r Ysgol Coleg ym Mhrifysgol Bangor. Felly, diolch yn fawr iawn o flaen llaw i Awel am gytuno i gydeirio'r sesiwn nesaf. A welwn ni chi mewn 25 awr. Diolch.
Iawn, pnawn bore da, na i dal yn bore. Bore da bawb, diolch yn fawr am ddod yn ôl yn brydlon. A Welfon Evans ydw i a fi sy'n cadeirio yr ail sesiwn. Felly, dwi yn ddarllenydd yn ysgol sy'n Coleg Prifysgol Bangor, a dwi hefyd wedi dod drwy'r cynllun doethuriaeth a cynllun staffio y Coleg Cymraeg. Felly nes i orffen fy neithuriaeth i yn 2015 a wedi bod yn dysgu ym Mhrifysgol Bangor rwan ers rhyw 10 mlynedd. Felly, mi na i'n ngorau glas i gadeiriau'n eitha llym ar gyfer y sesiwn yma fel bod ni'n gallu mynd am ginio yn eitha prydlon. Felly, y siaradwr cyntaf sydd gennym ni ydy Maisie Edwards, sydd yn mynd i roi y cyflwyniad ar hawl i farw yn y Gymraeg. Felly, Maisie, ti wedi bod yn gwneud dipyn o waith yn edrych ar ddefnydd o'r Gymraeg yn y sector iechyd, a ti wedi cael dipyn o lwyddiant, wedi bod yn mynd i Sweden, nag i? Ie, yn ddiweddar, ac hefyd wedi cyfrannu at lyfr hefyd, do, bach ymchwil